Zaburi ya 9. Kuko kwizigira Imana biri n'ikimazi. 9 turasoma ku murongo wa 10. Zaburi ya 9 ku murongo wa 10 haravuga ngo kandi abazi izina ryawe bazokwizigira kuko wewe uhoraho udahemukira abagirante. Imana ishimwe. Ni ijambo rigufinya mugabo rifise ibiro rirega rirapima. Hariho akantu usanga ari gatoyi muga gapima. Hanyuma rero ngaha Dawidi ni mwishimwe ryiwe yariko arashima yibuka ingene Imana yamukoreye ibitangaza, kandi ibyo bitangaza yamukoreye hamwe namye ndaba yabigereranya nkaho ari ibikoko bitabagurana ngo vyakikije ico biriko birahiga byagitaye hagati kugira ngo bigitabagure kitagira ugitabara kuko bica bitarukirako bigatabagura. Ahandi agaca bigereranya ngo n'imbwa zikaze. Murabona ahandi yasenze avuga ngo ewe Mana ico umutima wanje ufitiye igishika ugikiza ububasha bw'imbwa, kuko yari yifitiye igishika cyo kwizigira Imana, kw'Imana ariyo mutabazi, kw'Imana ariyo muzigamyi, ariko ububasha bw'imbwa bukagomba kugitabagura. Casenga iryo sengesho ngo we uhoraho ico umutima wanje ufitiye igishika ugikize ububasha bw'imbwa. Nareba mwishimwe ryiwe turabona rikahamagara Abisirayeli ngo bamufashe gutazira, bamufashe gushima kw'Imana yamukijije ivyo bihe. N'iri jambo mwumvise riryoshe ngo abakwambaza hariya mwabibonye ku murongo wa 10 niko 9 havuga ngo kandi abazi izina ryawe bazokwizigira kuko wowe uhoraho udahemukira abagirante. Ugomba kuremesha umuntu arondera Imana ntizomuhemukira. Yesu ashimwe. Na Dawidi mu gishinga ntaciwe arerekana neza ko Imana itagize n'atamutabazi yari afise mu buryo bw'umubiri yamukiranira, ariko Imana yaramukiraniye kuko yarayizigiye. Hariya inyuma y'intama nta muntu akuze bari bajanye, mugabo vyizigiro bari bajanye intambwe zije akazisumira akagira none ubwo bubasha akoresha bwari ubwiwiwe bwari ubwa Yesu ashimwe. Bwari ubwa vyizigiro nawe ni Yesu, ni Imana. Hanyuma rero idubu ni igikoko gihaka gusumba intambwe. Uburebure bwacu bwa hejuru ni metero 2. Aha gihagaze kirasumvye uburebure. Jewe mfise metero na santimetero 73. Sinzi ngaha turiko abafise santimetero 2 bandi metero 2 ujya mutanga ntaza afise yadashika. Gihagaze ku kiraso n'uburebure bwacu bwenda kuriya gihaka gushitsa metero 2. Murumva igikoko kinini cyane byaraza bikamuvumbukira. Nta muntu yavuga abantu bashingura kumva iyo bahuye n'ibatera ubwoba mama abandi ngo papa. Nta muntu yari hafi yiwe ahamagara usitende zizigire
yakibariye ngo ujye kurwanya wambaye ibyuma n'ibikomeye, ngo ariko byajya kukurwanya mu izina ry'Uhoraho Imana y'Abisirayeli wagize wacokoye. Bose bajugumiye mugabo kwako n'akagozi kiwe na vyizigiro vyiwe baza babona ntanduzi. Ariko hari abakomanda bariko barakomanda abasoda mu ntanda, hari aho bagira ngo jya imbere canke subira hehe. Iyo babonye vyakomeye bagiye kwatama ngo amava marshi harika icyo gihe bavuga ngo byapaganariye batera basubira hehe. Kiratwicaza subira inyuma nta mukozi ibiri tumere nk'abacitanguriye, ariko kako kari kumwe na vyizigiro Imana iragakomanga ngo jya imbere. Uyu munsi ndakiguha gaca kagiye kubera kari kumwe na nde yarabyibutse kuko yanditse amazaburi ari umwami, ariko aribuka ibihe yagize. Ndamubona ariko arahunga hariya mu bitandara, ahunga uwatohunga, ariko ahingwa n'utogize n'utomuhinze, kuko Sawuli na Dawidi bari inshuti zikomeye. Dawidi yari umukombe, mbega yewe umukwe wa muhinga ngo umwice, mugarika ahingwa n'utomuhinze, ataratahira bamukoma hajaha arara mu gahinga atarabuze harara. Ndabona vyamuruhishije yihebuye yibuka vyizigiro, aja avuga ati ngende kwa Samweli umwe yandambika kwiye ndamutura umutwaro. Murabizi ko muramuza ku bakozi b'Imana mukabatura imitwaro nabo bakagira bakabasengera. Hari umukobwa umwe akaza kumbwira ngo jewe barandembeje muhira, ngo barandembeje banuka akazararira andirirako, ngo nukuri nagomba usengere, ngo bambwiye ngo wewe ukija gukizwa ngo twari tuzi ko ari umuhungu akujanye, ngo none ubona vyakumariye iki? Naye umukobwa ariko arakura afise imyaka. Hanyuma rero nkamubwira nti niwihangane mukobwa wikuraho uzira Yesu harabizi, reka dusenge. Tugaca dusenga Imana, nawe hariho umuntu uriko aramusengera adasenga asengesha amarira, ukumva ko amapfuna yihanago yimwigiseho kuko yararushe. Dawidi arushe rero atagenda kwa Samweli, yagiye i Nayoti Rama. Iyo bariko barasenga Imana, iyo bari mu mugisha, bari muri haleluya shimwa Mana, asanga niyo bari ashikama mu maguru kwa Samweli atura umutwaro. Samweli amubwira bari mu gice ca 23 avuga nuko mu 19:23 nuko mahani ntutinye kuko umuhiganwa bw'irande, ariko niwagumana nanje ntacyo uzogira. Aca yigumira i Nayoti, nawe barasenga nako gasenga kaja muri mpemu rero nako nyene kararyohera. Haleluya shimwa Mana, irakaruhura mu mutima. Erega hari igihe wari magerageza ukinjira ahantu kumva Imana irakuruhuye. Yesu nashimwe. Hanyuma rero uyu Sawuli arungika ingabo ziza kumufata, zisanga yarinjiye mu buruhukiro bwandiho. Yesu ashimwe. Mu buruhukiro bwa vyizigiro, ijambo ry'Imana rivuga ngo bamubwigomeko bwisumba byose, azokwama ari mu gitutu c'ishobora bingana gute byose. Mbega vyose bari kipfuye
n'amadubu n'intambwe n'imbwa zisara. Aha muri aba twe haradutse imbwa zisara aho igikuka zigahe zitegera abakobwa baje gusenga zikabirukako, abonye abuzi yaja niyava agaca ahagarara, zibonye hagaze zigaca ziruka. Ariko hari n'ubundi numva zariya ari mu bitaraguma kuga mugabo barazigama. Ntumbaze nk'uwishinga ntayo bashinga biza ko birimbana baza baradushinga intaha. Ngene Imana yabarinze imbwa zigira barinzwe na vyizigiro. Amen. Yewe iri jambo riraryoshe ngo kuko Imana itazokwigera ihinda abayirongera. Nagomba mbwira abantu bafise uyu mwanya wo kurondera Imana ngo rama turafise vyizigiro. Iyo kuramusenga rumva uwo mukobwa agatwasenga yaramukoze Imana asenga agasigara avuga ati yemwe sinzi ingene bizogenda, Imana nizoza yimeye. Ariko twagiye tubona baje kumuca, aramucagura pe, araza no kwa mwarimu kutwereka umukwe, aramuha Bibiliya, aramuha amavuta. Ndamubaza wamubona naho wariyumviriye neza ati neza ntuzohindura ati namba wamuko wiyumviriye neza ko ari iyindi misoro itunze ngo neza muhane rero hane yari yazanye. Ariko ngomba ndababari haciye iminsi bavuganye byose n'izina bazokwita umwana mukuru umva batari babigejeje. Umuhungu acaraza ati narabivuyemo ararira acagaruka nibiki subitse umutima kuzanye gusenge. Igitenge yari yambaye carahaboneka nibiki muko amusuri naho nubwo ibyizigiro byatakaye ndiho aracyariho. Baravuga ingendo yamujyana muhira baza bamuzi n'ababanyi bamuzi bavuganye n'iby'umwana mukuru ingene bazomwita. None ndambaye ibara bazobifata gute bumvise yampevye? Ndamubwira nti mukobwa, umuvyeyi ahaye amata umwana akagwa musazi aca yamena akamuha yabo. Ngo musengere nitege Yesu ntihagire umuhungu azongaruka imbere kuncagura. Ntitwosenga nk'ivyo bakozi nawe musenga nk'ivyo. Oya reka dusenga Imana izoguha utazi baramambaye. Ariko nagomba ndababwira vyizigiro nahinduka n'abantu bahinduka. Vyizigiro ntagirande ahinduka acaja ngaho dusenge amasengesho kwa gatandatu twazindutse nkaza mbona yifitse hariya mu mfuruka agaca arambara nkabona ivyo arivyo vyose ariko aracura ibintu ariko arizwa na vya bintu. Umukobwa ihangana Imana n'ukuri izokwirura izoguha akamaro n'inkeneye. Yarageze habiba ya vyizigiro ntagira yewe vyizigiro vy'Abisirayeli reka duhindure vyizigiro vy'Abanyakiranzi, yewe vyizigiro vy'Abanyagikuka
shimwa Golgota ndahinduka n'abantu bo guhinduka wewe nagirane ndahinduka. Ndabona umunsi umwe twagomba kwinjira inzu y'abashitsi hariya hajya mu Kinyonza, dushatse tumira abavuye i Bujumbura bose baraza baca bazanamwo n'abashitsi, abahungu bakaza kogesha abahungu, abakobwa bakogesha abakobwa. Mugahagezwe kuri uwo muhungu Imana yamuteguriye nyamba basamaye gute abahungu, nyamukobwa ariruka amazi arayaraha, wewe basamaye akira amazi wogesha ngo yagira cyo mbidushe, nawe aba yamubonye ijwi rishya koro ngo hari ikintu wasabye, uca kintu wasaba ngo ngikite, ngo abandi bariko baterurirwa amazi n'abahungu, ariko wewe niba guteruriye amazi ngo urya. Mwumva ubufindo bw'Imana. Nyamuhungu ati mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu Mana nakinga kusenga no kuronka umugisha, none ibi bisigo bisanzwe none ivuye he? Mugabo ivyo mu butamenya byose Imana iragira ntiyarazi wari karakemeye, yari kakemeyane sinzigiro mw'izina rya Yesu biragaruka aramanika impuzu aroga ati nurya ati mw'izina rya Yesu n'abadayimoni, araheka koga ati nurya ati mw'izina rya Yesu wagisiga kumukurikirana. Yesu nagirere uko Imana itazohemukira abagira. Nasomye ijambo Imana muri Luka ngo mbega Imana ntizocira urubanza rwakiza abantu barimo bagaragari ku murango no mw'ijoro, Imana izobacira urubanza ruragirane. Nawe araho muri we yaracishije mw'ivi, nawe ucisha mu murongo vy'inzitiro ntaracisha mw'ivi. Ngaho rero ibintu birakomera. Wa muhungu arimanukira i Bujumbura agenda mw'izina rya Yesu wagisigo ntugaruke he, yego ushaka kuba igisigo. Yesu nashimye ageze iramwomeka agashaka Imana irazi gukubita. We uransaba ndaguhaye ugacunyita igisigo jewe uranzi jewe nayivuze uko gusa hewe n'amagufa aragira jewe sinari namenye ko ari wowe Mana, nungirire yo ngirire imbabazi noca ndabivuga. Erega nza numva arantelefone sinzi uwabazi ntaye ngo uri mwarimu wo mu Kinyonzo, ntego ngo yo ngo ndarushe ndapfuye ngo merewe nabi, ngo hari ijwi ryavuganye nanje narihiye ndarigwanya, ngo none rero ngo hari umukobwa yateruye amazi hagaze konja muri dushe, ngo Imana yavumye imbwira ko ari we inyishuye, nanje ndayigwanye none ndageseye ameze uku none wamumenyana ndamuzi nyene. Umukobwa mwiza yo umukozi w'Imana ndamutera amashuri. Rega turagomba ko abakobwa mugenda Yesu agire ndatera amashurwe none tugenda turarondera ikirete cya mwarimu ciza zo mukurangira nce ndamuguha muyage. Rega ntiratevye nzambona ikirete arakizanye nca ndamuhamagara naho ndamuvuga izina ntaco yaragiye turabizi nanje cane imete hari umuhungu ariko akurondera genda hariya muri sara gusange nca ndamujinjiza muri sara nca ndabisa. Yesu agirente vyizigiro yari yaserutse baravugana byose Imana iramwirura baca barampamagara baramenyesha ibyo bayaze sawa
nawe biraza yararyohewe Imana iramusukiye ayandi matape ndakemere aregeranya ibintu n'ingoga kwegora baraza ca ndamwakira mwebwe nguhawe urazi ngene wari kurambwira ngo usenge nabi hajya wabonye iryamigishaga meti ngo ya mwari muryari gerageza turasubira turamuherekeza imodoka ziratonda nko kuva nkari Gitega zatonze umurongo munini nawe yavyagiye mu modoka amakorasi indirimbo ubu n'urudiyakoni kazi muri Gitega bashira musenge afise ingabi n'umugabo wiwe babasengereye udiyakoni n'umudiyakoni kazi kubera kwizigiro nahinduka n'abantu bahinduka n'abantu baguhinduka nagomba kubabwira abarondera Imana ntibazogirane ntibazomara naho imisozi yo kwitara hejuru naho inzuzi zobomborana naho imbaraga umuriro zo kwitara hejuru ubu twizigiye ntazogirane ntahinduka dushishikare dusome mu gice cya muri Zaburi ya 22 Zaburi ya 22 dusome ku murongo wa 4 Zaburi ya 22 ku murongo wa 4 basogokuruza bacu barakwizigira nawe ukagira nde ukabakiza baragutakambira bagakizwa barakwizigira ntibagire nte ntibamarane tugasubire murabwira abantu ibinjya ziryoshe n'ibihuta kumira ubanza kuzizungagiza mu kanwa subirayo rero basogokuruza bacu barakwizigira nawe ukabakiza baragutakambira bagakizwa barakwizigira ntibagire nte uyu niwe ngomba kubabwira atuzigamiye umwaka wose ukaba uriho nawe wari umunyantege nkuriho kubera nde ngo basogokuru barakwizigira bagakizwa ntibagire nte erega bene data byari kutwica ntibyari bibuze aho uraza ngo byari kutwica byari bibuze hariho udukoko bavuga bahinga ko turi mu bumara bukuriye ubudasomborwa bakavuga igikere kirimo muga Imana kinga gutekereza naho gihonyora tikigira baca bavuga ikipfuru mwege ikipfuru murakibona hari abantu kiza kurondera aho yicariye ngo kibakomora bavugamwo n'umuserebanya na twa dukoko tuba mu nzu z'amatara mu nzu z'abakuru kandi bavuga ngo kakuriye gusomorwa umunsi umwe turavuga ikintu kimwe ngira nta n'icyo bwavuga igikuka turavuga ubutumwa abantu barashika ingene intaye bahuye n'ibitero by'uburozi by'amangetegete hanyuma turavuga ubutumwa duheje turasohoka nshitse hanze numva amahwa mw'ishati ndani nimba aramangetegete nimba ari byo shetani yaratumwe ngo bimbye sinzosubira kuvuga ubutumwa ntavyo nzi ndafyonda ico kintu ndakibura ndafungura ishati ndakibura subire mvuge inzara zacu kamengo n'amahwa mbega bashika ikintu caciye ko ngize va mu rusengero ataco numvise ca ndafungura ishati gutya ngira nza mbona nkunkumuriye hasi
umuserebanya. Ndaraba aho bagiye ndabura. Murumva ko nari nakabujije amahoro kari ku nshinga kamere, ariko nkunkumurira hasi n'uno munsi ndacyariho mu izina ryande rya Yesu. Na wewe ntiwari ubuzi bikwica, uwundi munsi nawe bashyiramo agaseru, sinzi ko hari umuganga arimo, bashyiramo ibintu bita biride. Biride nurya muyaga uva mu iseru, bavuga ko ukwinjiyemo ucumva. Umuforomo yawushizemwo aca arabimbarira, atahiye ibiride kwinjiyemo ucumva. Aca arambwira ngo ndakwinginze ntujya kugira dogiteri ko nayibishije, ngo ntuzobimubarire n'ukuri ndakwinginze. Ngomba kubabwira ko umuntu wese arafise ibyo mwica ntibigize. Sinzi umuganga ndabibarira ati sha biragoye vrema mu byo twiga bavuga ko birideri kwinjiyemo ucumva. Ana yaje ntigira ingene no kwifata mbe ndategura ivyo mu rugo rwanje. Niko twe turizera ko umuntu apfuye acaja hehe. Mbe ndategura marira neza utambishije, ibimenyetso utangura kumva n'ibiki. Nanje vyabaye mw'ijoro sinagira anahabaye, nagenda umva habaye kupire, habaye kurya impemu zicika, umuntu agahenda nk'ugira apfe. Madamu aragira ubwoba atiwe tujye kwa muganga. Ndahenda impemu biranka, numva umengo niteze urupfu. Ndahezagirika muriko guhezagirika, impemu umengo zaheze, ndasinzira nikanguye ndi muzima. Yesu nagire sinapfuye. Cenegenda kumudogutera muga sinamubwiye wabigize, ndamubaza arambwira ati ikintu ca mbere kibaho impemu zishatse kata. Natwe twari twize muri biology ikintu ca circulation, ukuntu amaraso azunguruka mu muntu, akazunguruka n'imicafu. Hari utuntu bita oreyete droite n'oreyete gauche, ingene duhanana amaraso tugaca dusuka mu mapumo. Amapumo impemu zivuye hanze zigaca ziyungurura, ayo maraso agasubira kuzunguruka mu muntu ari meza. Nca ndibuka nanje igihe ngira ngo byari bishize mu mahanga. Mugabo turiyo mu izina ryande. Amen, haleluya. Nanje ndafise ishimwe nka Dawidi. Dawidi rero basamokuruza barakwambaza nawe ukagira warabakiza, barakwambaza ntibamaramare. Hari ibintu bishika ku mukristo akamaramara. Nasomye hano ijambo ry'Imana ngo akabwerabwera. Kubwerabwera murumva icyo ari cyo? Kubwerabwera. Kubwerabwera murumva icyo ari cyo? Ubu niyo bariko baragerageza Bibiliya bakayishyira mu kirundi cyoroshe kugira abantu bose bakigire. Hariho umuntu umwana wobaza kubwerabwera n'iki ntakishe. Kumwe babaza ngo amata avahe ngo ava mu ikindi, kuko baba babona ikiga ariko rizana amata mu gisagara, baca bavuga ngo amata ava. Hariho rero umuntu wobaza kubwerabwera. Kubwerabwera birarengera no kumana. Kubwerabwera kavuga nk'ubu wowe uzi ko ari ubusa ukajya ku muntu akaguha, ukamusaba utuntu akakwima kandi adufise, ugaca ubwerabwera ujya hanze. Naho handi ugiye bakagira ugaca ubwerabwera ujya hanze. Abakera baratukana nabi bavuga urakabwerabwera, baba gututse nabi. Muganga Imana yarabatabara ntibabwerabwere kubera bayitakamiye. Imana ikabumvira mw'ijuru. Wibuke intege nke z'Aburahamu, ariko nawe yagize intege nke. Imana ntiyibagirwa isezerano ryayo.
igize bitatu. Mbega burya bufu bwacunzwe Bibiliya twereka ngo hamagara Sara avuga ati twarose abashitsi nyarutsa nawe aca kurukira ku ishuri y'igiti barayibahaga baraziteka zirakirana bamarayika bariko bararya bararyoherwa bacinoka Aburahamu umugore wa Sara umwaka uzogera aho ugeze agize nako kari hariya kumviriza ibyo bagira erega hari unasaza agaheba kagira niyo kari ari hesha gabo yari kuri Sara nyene nawe agize intege ukata kunjore niho hazovamwo uzotorana umugisha wawe Imana yari yabivuze achana twende utamba katuliteka niki gitumye Sara twe akasenwe uratwenze nakandi barabaririmbye yabivuze sumuntu bibeshi icyo yavuze izo wishita uri n'ugutwi niyo ngicomwe navuga ngomba ndababarire ndabahumurize unesha zohabwa impera n'ibikomeye nanje Haleluya dushishikare dusome mu gice cya 28 igice cya 28 ku murongo w'indwi ya 28 ku murongo w'indwi havuga ngo Uhoraho niwe nkomezi zanje n'inkinzo yanje umutima wanje uhora ugizeye uhora mwizigiye nkagirane ngatabagwa nico gituma umutima wanje unezerwa cyane kandi nzomutazisha indirimbo yanje Uhoraho ni inkomezi z'abantu biwe uwo amavuta amube
wame uharamira ibihe bitagirande. Haleluya. Bene data umwaka dutanguye wizigire Imana yandikuramira kugeza ibihe bitagirande. Yewe ivyo kwica n'ivyo n'ubu vyoba biriko biragerageza. Ndiko ndavuga ko vyizigiro nahinduka ari kugikorwa, n'uno musi ari kugikorwa, no mu mwanya utaza kuba ari kugikorwa n'ubu ariko. None rero ubu vyizigiro niwe nagomba ngo twizigire muri uno mwaka, yongera ashiramire ingo zacu n'ubugingo bwacu. Ibiduhiga ntabizoturondera, ntibizoturondera. Ya Yesu nage. Amen. Basogokuru baratakamba ntibagize ntibamaramaye. Yesu nashimwe. Nagomba nakongera ivyizigiro muri uno mwaka, ukubera kurondera Imana. Hari abantu biraramira gusa nibasenge shetani wewe ntarara. Bemuzi ko ari habanga umukobwa atasenza ari mu ntege haje umusore mwiza acagira acagwa cacikira aho nabyo mbega ashaka muhumura mwigutse ngo yamwa iki gitegeye ku mugabo mwari kirago yo none hari ikintu cyo gutegera ko gisumba Yesu yakugokeye ku musaraba. Muhora muririmba ngo niwe yangokeye kuri wa musaraba hamwe n'ibisumba vy'iki. Noneho aho niwe mugokera. Abantu bakagomba bakagutuka ngo kasaziye iwabo, muga muri wewe Yesu ariko aragira. Shimwa Mana. Ariko ugahagarara neza ugashinga intahe. Reka ngo marabwira n'abaja kwabo bagabo. Nakamucikirako. Ayo matama arimo agashinga intahe, umukobwa yagiye kumusoda aracikira. Yahora akora mu gikoni, aca aracikira. Aca hengera bukekwa Mungu aca araza gusenga. Aca mu gikoni abereka ko yabasakamira. Mahoro mwege. N'ikirato yagize. Hebe n'ukuri ateye naka tegutega hebe isawa n'ukuri tubimeze neza. Turakoze shaka cyacu turabona uwo ni wo gushimira ngo aciye kukuramuza. Umugabo bamaranye amajoro abiri, igira gatatu yarapfuye ngaho. Imana yoyo nicokorwa nawe waguye mu byaha utinye wikumbagarire wenyene, muganuze kugerageza abana bawe bacishigariye mu buntu bw'Imana ngo uje kubatera amageragezwa. Imana ikigorokanya vuba bishabisiye gutera abakobwa kujugumira kumbura hari batatu kandi shaka bagashaka ubona ko ameze neza. None nibaza ntibazobakira ikibuca ryabo vuba. Yesu ashimwe. Dushishikare aho tugiye guheza Imigani igice cya 29 kuri 25, 29 murongo w'25. Mahabo havuga ngo gutinya abantu ni ukwitega umutego, ariko uwizigira Uhoraho azobiki amahoro. Hari umuntu usanga hindira agashitsi abantu agaca birutisha Imana. Mugabo tubonye ngo witaye muki, uba witaye mu mutego, ariko uba
arafise amahoro. Kandi azozigama. Nariko mbwira abandi nijoro nti muri iyo nzira naho haba mu bicucu ntibizoragike. Nariko ndababwira ubundi muntu umwe yakunda Yesu agakunda abantu ariko barasenga. Mbe hari umuntu asengera gukumvura mukunzi. Nibyo umunsi umwe Yesu yariko arasenga abigishwa bararyohe bacambwira ati mwigisha twigishe natwe gusenga nk'uko Yohana yigishije abantu. Abigishwa biwe bari yaryohe. Turi kumwe. Hari umuntu ashobora gusenga ukagira ukaryoherwa ukumva ko afise amahoro muri we. Uyo muntu rero yari afise resitora agaca abwira abakozi biwe ngo umuntu muzokumva asenza akavuga haleluya muzoce mumuha umuceri wa gusa ntazobaha amahoro. Hanyuma rero bakaza muri iyo resitora yiwe bagasenga turakoze haleluya shima Mana ngo ntimumurishe. Uzovuga haleluya wese jewe shandyoherwa muzomwinjya zagusa. N'ibibandi biramenya ko uvuze haleluya baca bamuhinja zagusa. Bigaca bigenda murakoze Mana haleluya ngo naho bayivuga nabi Yesu arashima ngo bahe nabo nyine bari. Umuceri w'ibi ibibandiro birawumara n'ibiharage resitora irahomba abaratashe n'umuntu ahomvye ntacayiruka mugate kwibuka 93 barica abantu mu gisagara baca baramufata baramugaramika mu kinama ngo bamwice. Vya bibandi biza bibona wa muntu yabiha umuceri baramugaramitse bagira bica biruka ngo murabesha haleluya kagira haleluya ntata kubitana imumu amajito ndimukora kwa haleluya. Urazi umuceri yatoha bihagurukisha haleluya wingiye ashobora mwerekeza haleluya. Yesu agirente Yesu nashimwe yari afise mbe akiriko arabikora ngo n'ikijuju mugimana ari yamutegura ikizomukiza mu bihe bisa nk'ibi. Umuntu yizigiye Imana azoba amahoro nagomba n'ababarire naho azomutera ibitero naho azomutanga imishiburira azoyisimba mbe. None ntimubabona abantu bashadurakana bamesha wabateze umutego w'umuriro wabaterera ngo naho Imana itomukiza. Ntitwosenga ibigirwamana ngo tubirutishe Imana. Yo mwana ati kandi ujya muriro wavyise ibyo gusura babukazi biyetanga amapangara ukuntu basigara ngo bashaka tubateranye nta n'umunyota baza kubona barazungagiza baterayo hahiye imigozi gusa basanga Yesu niyagize zizigiro niyo yihagarara. Amen. Barazunguruka umva ntibasha. Nena se kwibwira rya jambo rivuga ngo abamarayika bahindura umuyaga ngo ariko abasabyi bari bahindura imeziki. Umuriro wari wihuriye n'ubundi. Barazunguruka. Umwami waje kuragwa hajya ari twataye batatu. Tabaye ugira kane kandi ugira kane ishusho yiwe ni nk'iy'umwana wiwe. Hari ugira kane niwe nikona babarira yitwa nde zizigiro uyo rero nagusanga n'ibikomeye aragupfura. Mwana tugenda mubagire barabimotereza bumva nta n'agake. Ibi birabaho. Ce n'est pas possible. C'est possible. Birashoboka. Neza aje gusoma ijambo ry'Imana bidashobokera abana b'abantu bishobokera abandi nabo ahanye n'abanyabwenge barimo baraba ngira n'agafarasa baza barata ibishoboka ibi ntibishoboka ibi ntibibaho haje twumve gahe ntibibaho birabaho mu izina ryawe baza babona ikaraga barasubira batega Daniel mugobo b'intambwe
tuzotinyishwa n'igitero ari ryari ari mw'ijoro cyane uri kumwe na Yesu uzotinyishwa n'igitero ubwoba ari ryari Yesu nagirente ntuzotinyishwa n'igitero ubwoba ari mw'ijoro cyane ryari ku murango niba mugira ivyizigiro azokubera ivyizigiro vy'amahirwe dusoma yo kurangiza kubera umwanya dusome Yesaya 12 agenda dusomera ku murongo wa 2 Imana niyo gakiza kanje nzokwama nizigira sintinye kuko Uhoraho Yehova ari we nkomezi zanje n'indirimbo yanje kandi yacitse agakiza kanje nico gituma muzovomana umunezero mu mariba y'agakiza subiramo Eheraba Imana niyo gakiza kanje nzokwama nizigira sintinye kuko Uhoraho Yehova ari we nkomezi zanje n'indirimbo yanje kandi yacitse agakiza kanje nico gituma muzovomana umunezero amen Eheraba Imana niyo gakiza kanje nzokwama nizigira singire Imana n'agakiza kawe uzokwama wizigira ntutinye hanyuma tubonye ngo nico gituma tuzovomana umunezero mu mariba y'iki hariho amariba y'agakiza uno munsi bene data mwizigira Imana hariho amariba tuvomako umuntu akivomera amazi azomara igihe azobagize igihe azoba yugarijwe n'aya majambo yumvise Yesu abahezagiye nimwe yaba yarahetse ivyizigiro akumva Imana umengo yaramuhetse ninde yoba yiheruye kuno munsi ninde afise imizigirako akumva umunezero waragiye akumva mpemu yera yarakamye ngwino uvomanike umunezero ku mariba y'iki n'aya majambo bayumvise Yesu abahezagiye ninde yumva yovoma kuko abantu benshi bariko barananirwa abantu benshi bariko barabivamwo ngwino muvomana umunezero mu mariba y'agakiza izo ntege urashobora kuzisohoka ukavomana umunezero mu mariba y'agakiza ninde yumva agomba kuvoma naze tumusenge Haleluya naze tumusengere muri uno mwaka usubira wumva ivyizigiro bisha izo ntege uzozisohoka mu izina rya Yesu niwavomana munezero mu mariba y'agakiza